sara nu wa ni, ngwipyaw nga mu ga, dai ni gaw anhte KBC Karai Masa sara kaba hte e, anhte KBC Karai Masa gara hku galaw nga ai ngu lam ni hpe, anhte san htai galaw na re ai. Rau gaw shawng nnan sara kaba kaw na chyeju hte anhte Wunpawng myu sha ni a shachyen shaga lam hpe tsun ya rit, shachyen shaga ya rit. Nye mying gaw Lagai Zau Nan re ai, anhte gaw Kareng ni re, Pudau de na Duleng ni re ngu i, ma mali lu ai, magam, numsha masum, makawp malu maroi lu ai re ngu ya, ten gaw MIT kaw e, 2004 ning ram kaw na re sai. Jawng sara, 2001 gaw jawng sa lung ai la i, jawng sa lung 2004 kaw na gaw dai kaw sharin sara bungli galaw ai, ya gaw 20 jan ning rai sai ga rai nga. Nan dai 2022, 26 laman gaw anhte KBC Karai Masa hpaji magam dap a, magam dap hpawn hku gun hpai nga re ngu na, shachyen dat ai hku rai sai. Rang gaw rai sai, chyeju kaba sai, rang gaw sara hku na i, 2022 kaw na anhte ya rau tam rai nga, rang gaw, Karai Masa hku na ndai htam ndai hta hpa hpe madung woi galaw nga ngu lam hpe, ma i, hpung masha ni hpe tsun dan ya rit. Mai sa, mai sa. Anhte nnan daw gaw, lai mung naw kaja le i, lai mung lu rai nna, an mu na dap hte i, pawng hkra rai nna ndai, ganghkau Karai Masa sharin pawng ban hpawng ngu Zoom hte le i. Zoom hte dai, kanoi laning mi jan rai sai le i, laning mi jan galaw ai, zuphpawng hpe gaw anhte dai hku record galaw na hpang e bai mara le i, dai shaloi na lakjet, dai mung, awng dang ai lam bai, tsawmra mi awng dang ai daw mung nga ai ngu hkam la le i, bai madat dai ni jaw gaw shi shi ngai hte ngai gaw ning mung n bung ai re majaw gaw i, anhte jaw mayu ai hte hkam la ai ni mung masha hpung sha gaw law ai le. Rai tim, yawng ginchyum ai hku na gaw, akyu gaw nga sai ngu hku i, hkam la ai dai hpang daw gaw anhte lai ni hpa ni mung bai nau n hkrak re kaw na hkring wa ga rai nga i. Dai langai rai na, lahkawng hta ndai galaw bungli kaba ngu na gaw anhte ndai, ya hte sha mung anhte pawng ban hpawng galaw ai shanhpyi laika, shanhpyi laika, Karai Masa i dai hte seng ai re ngu ndai mung anhte KBC EC kaw ahkang hpyi rai na, shanhte, dawdan minit hte ahkang jaw re kata gaw anhte dai galaw hku rai nga i. Kaja nga gaw anhte hpang ai, mugun ladaw hpang ai shaning, anhte ndai htap manga kaw galaw ai. Dai gaw shi ning masing laika buk a matu la i, dai Karai Masa theological foundation rai nga, dai pawng ban ai dai kaw na, dai mung shanhpyi laika rai nga, tsawmra mi i, shanhpyi laika hkrai rai nga dai. Dai kaw na, ya hte na anhte shata pru kaw i, September 29 i, 29, October praw 2 jahpawt du hkra galaw, ndai shanhpyi laika pawng ban hpawng. Ndai tam hta dai, ndai madung gaw i, dai lahkawng bai shawoi galaw nga ai wora, Karai Masa, KBC ja ha za makam shanan i, dai journal, dai theological journal, dai shawng na htam ni hpang tawn da re dai hpe anhte matut galaw ai. Madung gaw bungli kaba gaw dai re hku rai nga, ndai hpa-awn wa langai hku na chyawm e gaw, sharin hpawng i, sharin hpawng gaw KBC ginwang yawng ngu na de du sai, Chyum jawng hkan du ai bai, sharin ai hpan gaw mayawng gaw ndai tsang yawng gaw du ai la i, hpung masha ni lawm ai, ndai hpungtau ni lawm ai, magam gun ni lawm ai, ramma ni lawm ai, nu num ni lawm ai, ndai hku nna sharin hpawng shang lawm, sharin hpawng sharin ya, shang lawm sharin ya lu ai, dai hku gaw galaw nga ai ngu. Ndai htam hta, ndai htam lu galaw. Dai gaw mi sara tsun ai i, anhte ya hte shata pru gaw lahkawng ya shanhpyi laika rai nga, yawng grai myit lawm ai hte, ndai buga ginwang hkan na i, amu madu ningbaw ni, Karai Masa ni, re shaloi gaw, ndai shanhpyi laika ngu ai i, what is shanhpyi laika? Ndai rai nga, ya ga shadawn tsun da nga, ya anhte hpun tawn da ndai nu shanhpyi laika re ai hku rai nga, hku na mi dai, htunghking hku na dai i, rai gaw, what is shanhpyi laika ngu hpe sara hku na i, sara kaba hku na naw tsun dan ya rit. grau chye na loi na matu le. Rai sa, rai sa, kaja wa gaw ndai gaw, anhte katsing kalang gaw n re hku rai nga. I, rai tim ndai lang ai ga. Ndai wat wa ya de pru wa rai nga. Wat wa i, dai shawa de, KBC shawa de, yawng de, dai lang ai gaw ya anhte htam kaw na, i, madung le, mi kaw na, o, kadai kadai gaw lang ai le, i. Lang taw nga, Chyum laika, mahkawn hku hkan e, yawng hkan e rawng ai. Rai tim dai htam hte seng ai shawng tsun ga nga yang gaw, anhte dai hpung shawa ni hpe dai shawa ga hku shatai lang wa jang he, nkau mi gaw, loi mi, hpa ngu na, chyi mi n hkau shi le i. Rai nga, rai nga. N hkau shi rai jang gaw, bai nnan daw gaw anhte ngai nan mung loi yin la le ya bai yu, ndai tsun shaga ai wa i, kachyi mi. Explain e. Ndai gara hku ngu na, Chyum laika hte Shanhpyi laika gara hku ngu ai dai daw de, atsawm sha ndai jahpra dan ai daw kaw e, kachyi mi, ngai yin la rai nga ai. Dai kachyi mi, ngai maga gaw shut ai hku gaw n rai, jaw gaw jaw taw nga. Rai tim dai, grau chye na hkra. Grau chye na hkra, kachyi mi, dai a majaw shawng daw hta, kachyi mi hpung sha nkau mi i. Hpung sha ni pyi nan anhte magam gun, lawm lawm, magam gun ni, hpung sha ni gaw bai chye na, law ai le i, ndai hpang jawng ngang hka shate hpungtau ni kadai ni ngang gaw dai mi kaw na shanhte. Rai yang gaw, dai gaw ga si lang ai hte seng nna, anhte KBC hpung sha ni a nnan daw i, dai hpe yin la ai ngu yang gaw, hpa rai ta nga yang gaw, anhte a re lam hpe tsun ai ga rai nga, yat yat hkau nang tsun ai. Ya, ndai Lawng Waw Punghkaw, ndai Palawng, ya ndai Taipung, ndai chyawm me re kun, anhte na n rai na zawn rai nga, ya ndai gaw i, rai tim, dai ni gaw hpun sai ga rai nga i. Taipung a jang, ni a ga, dai zawn gaw rai nga, yang gaw, hpa mi rai rai anhte a re ai lam, dai hku shawng i. Moi na shaleng ai mung shi prat hte prat rai nga, ya hte na ngai na pepa gaw ngai shaleng ai hpa. Moi gaw Shanhpyi laika nga jang gaw, htaw jai wa dum sa i, dai ni hpe sha zawn zawn shadu ai rai nga. Rai tim dai gaw, ya dum sa ngu jaw myu mi le, jai wa gaw, sara kaba Hanson Man Nan mung shi ya laika gaw shaleng da gaw, ndai jai wa hpe gaw shi gaw story teller ngu gaw, maumwi hkai ai wa, i, maga mi gaw labau hkai ai wa ngu ga rai nga. Kachin ni e hkai ai mungkan masha. Narrator langai mi hku. Dai nga pra labau. Dai hpe ha tsun ai hku rai nga. Dai majaw mi na hku gaw Shanhpyi laika hpa rai ta nga yang gaw, jai wa ga. Rai tim jai wa ga ngu gaw, anhte gara hku nga hkrat wa, gara hku byin wa, dai kaw e Karai a, anhte mi kaw na chye Karai a, shi a ru gaw hpa re. Dai ni hpe hkai nga. Hkai nga, Rang gaw, dai gaw gara kaw na bai lu ai. Htaw de na maumwi gaw Shanhpyi laika ju sha ai kaw na, nga nga gaw i. Dai sha ai mung ngai hte ngai n bung ai rai nga. Maumwi gaw i, rai tim sha ai gaw sha ai sha, idea gaw dai sha ai. Karai kaw na lu ai hpaji, dai majaw ngai gaw ya na prat hku bai shaleng ai le i. Ya na ningmu hku yawng chye na hkra nga, nambat langai gaw, Shanhpyi laika ngu gaw anhte hpe Karai jaw ai byeng ya re. English hku gaw the wisdom given by God. Dai gaw Shanhpyi laika ngu tru, dai rai sa. Dai Karai Kasang kaw na nang shang wa i. Hpa hte bung ai nga yang gaw, htaw Yeremia hpe, na n-gup kaw nye mungga bang ya na i. Shi gaw hpa n byin ai nga hkum ngai bang ya na, dai bang ai hte bung ai hku rai. Shing rai maga mi hku gaw Mawshe hpe lai lungpa jaw ai i. Yuda ni a makam mung dai kaw na yawng, dai kaw nga pra makam a hkra gaw dai kaw n pawt ai re majaw, dai hku mung mai chye na ai, ngu i. Dai gaw Karai Kasang kaw na lu ai machye machyang, byeng ya i. Wisdom. Wisdom. Mahkra kai nang gaw nambat masum hku bai yu. Dai kaw na lu ai machye machyang hte anhte gaw shinggyim masha hku nga pra, amyu hku nga pra wa shaloi gaw, htunghking matsun maroi nga pra maga, gara hku nga na, gara hku reng kaja, gara hku reng n kaja ngu gaw moi kaw na chye ai i. Ya Hkristan bai tai wa shaloi gaw grau bai hkum tsup wa. Dai majaw, nambat masum hku gaw, dai Karai Kasang kaw na lu ai machye machyang dai hte anhte gara hku nga pra na i. Gara hku tsun shaga na, gara hku kanawn masum na, gara hku myit mang ra, mahkra bai rai sai. Dai kaw na he loi bai dai ni na hku ading tawk bai shaleng ga nga jang gaw, anhte Kachin myu sha ni a, ya ngai gaw ndai, myu sha ruti maka, dai hku shaleng ai rai nga. Dai gaw English hku nga gaw national identity le i, dai hpe Jinghpaw ga gaw amyu sha ruti maka. Dai gaw htaw matsun maroi ni malawm sai, nga pra maka, labau htunghking gara hku yawng lawm ai, myit dai mang, psychology, philosophy, theology i yawng lawm ai. Dai majaw dai ni na hku shaleng ga nga jang gaw, yat an hkawng tsun ai de, bai gre sai. Ndai nan shanhpyi laika. Ya an hkawng shaga nga, dai shanhpyi laika sai. Anhte a ga. Anhte amyu sha ga. Anhte baw sang ga yawng shanhpyi laika. Dai majaw, anhte gaw shanhpyi laika n hkai ai ngu ai dai gaw, mi nau maumwi hpe bis galaw yang gaw, dai hku maumwi dai n lu ai ni gaw n hkai ai zawn nawn ai le. Rai tim, anhte a ndai Myen ga hku lam a tsun manu yang gaw, shi jin hpyit shin, ndai re hku rai nga. Na Kachin theology nan rai sai ga nga. Dai rai sai, Kachin re lam, Jinghpaw hku gaw re lam, i, English hku gaw reality. Reality. I, existential reality. Dai gaw mi labau hku hkrat wa le i. Dai majaw shanhpyi laika ngu shaloi gaw, moi na, chye na hte ya na, ya dai ni na ngu ai kachyi mi, ndai lachyum shaleng lam langai hte sha gaw, n hkum tsup ai hku rai nga. Dai majaw nawt, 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 i. Dam lada rai majaw le. Dai hku. Ya ma ya, anhte zuphpawng gaw, hkau bawk san, i, hpe, hkau sara nang san ai shaloi shi htai ai hpa le. Rai nga, dai rai sai. Dai ma bai madat ga, i, dai mung hkrak ai. Oh, grai kaja ai bungli rai sai. Shanhpyi laika ngu ai gaw, ndai anhte Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni a lam hpe tsun ai lam re ai. Dai gaw, shinggyim masha langai mi, Jinghpaw Wunpawng amyu masha langai mi, kanu a hkritung kaw na shangai pru wa ai kaw nna, shi hkrum katup mat wa ai lam mahkra, shi myit ai, mang ai, tsun ai, shaga ai, galaw ai, manawt tingsawt hte e, mahkra, myit kaw na myit ai lam, jai lang ai lam, mahkra hpe hpang jahtum lup sung hku de shang mat wa ai ten du hkra, hkrum katup mat wa ai lam mahkra hpe tsun ai, dai hpe shanhpyi laika ngu ai re. Shaloi gaw anhte ya law malawng hkrum katup nga ai e, ndai mahku nsen hku na shapraw ai baw, jaiwa, dumsa, shayaw goi, awk goi, ningchyin laka, yawng nsen kaw na ngoi mahkra mung dai kaw lawm ai, rai nna anhte ka manawt ai lam mahkra mung dai kaw lawm ai, anhte myit ai mang ai lam mahkra mung lawm ai, anhte sawn ai lam, anhte kamsham ai lam mahkra mung dai kaw lawm ai hku re. Moi kaji kawa ni a aten hta e kam wa ai dai ni mung lawm ai. Ya gaw anhte Hkristan tai sai re majaw, anhte galaw wa wa Yesu a mungga hpe madat nna, Yesu a mungga hta shapre nna, anhte shani shagu asak hkrung hkawm sa ai lam mahkra gaw hpabaw re ngu ai, ndai hpe tsun ai shanhpyi laika ngu ai re. Dai gaw maumwi hku hkai ga nga yang gaw, moi na anhte kaji kawa ni, jaiwa dumsa ni gaw, shanhpyi laika hpe ju sha da sai majaw, kraw kata gaw rawng taw sai. Dai hpe e shanhte gaw masum ya masum na lu tsun ai. Anhte tsun ai ga shagawp ni, anhte tsun ai lam ni, mahkrum madup ni, mahkra hpe gumhpawn nna tsun ai, dai hpe shanhpyi laika ngu ai re. Rai yang gaw, ya anhte tsun ai wa, ya dai ni anhte kamsham nga ai, anhte a chyoi pra ai Chyum laika kaw na, ga si ni mung manu mana rawng taw nga ai hpe mu lu ai, dai shanhpyi laika re ai. Ga shadawn Sara kaba Ola Hanson e gale ya ai, anhte Jinghpaw hymn book kaw na, ndai Banang ngu ai gaw shanhpyi laika ga re ai, dai kaw mung dai Banang ngu ai mahkawn buk kaw nan lawm ai, rai nna, Ninghpraw hka ngu ai e, Ninghpraw hka n rap na tsawra ai lam, dai gaw shanhpyi laika kaw na ga hpe, ndai anhte mahkawn buk kaw ka da ai hpe mu lu ai, rai nna, jan hta grau htoi ai mung ai mi nga ngu, dai mung shanhpyi laika kaw na ga hpe e mahkawn buk de e tsun da ai lam rai nga, rai nna, ndai Banang ngu gaw ahkyak rai sai, ndai Banang hpe e Yesu Hkristu hte shabung nna, anhte ji wa ni hpe e Yesu Hkristu hpe kamsham wa hkra galaw lu ai gaw, ndai shanhpyi laika re. Dai majaw, shanhpyi laika gaw, anhte shanhpyi laika hpe malap kau jang gaw, Yesu Hkristu hpe anhte chye na lam hta yawm wa na, shanhpyi laika hpe anhte chye magang, Yesu Hkristu hpe kamsham magang, chyoi pra ai Chyum laika hpe kamsham magang re ai de sa wa lu ai, dai hpe karum ya lu hpe, shanhpyi laika ngu re, hkaja ga yaw. Dai hku shaleng mayu law. Ok, ram gaw, shanhpyi laika hta e, anhte shanhpyi laika hta lawm ai lawng lam ni gaw ndai ndai re ngu ai dai nga kun shara. Lamanang dai nga yang gaw e, gade ram ahkyak ai, ngu dai hpe naw bai tsun dan ya rit. Dai mung, lawng lam hpa baw re nga yang gaw, gara kaw na hpang na nga gaw, anhte mungkan ga byin wa ai lam, i, shanhpyi laika gaw dai, anhte gara hku hkai, mungkan ga npawt, shinggyim masha byin wa ai lam, dai gaw anhte Kachin amyu ni byin wa ai lam, yu hkrat wa ai ginru ginsa i, dai pyi gaw anhte ginru ginsa gaw lamu kaw matut ai rai nga, grai myit lawm hpa la i, Rai nga, rai nga. Ginru ginsa yu hkrat wa ai, anhte lamu ga, mungdan lamu ga, gara hku lu wa ai. Dai mung, ngai galoi matsun tsun re ai dai rai nga ya. Chyum laika hku gaw anhte garai jaw ai, dai rai sa, ya mahkawn mung grai nga le. Grai nga le, rai nga. Garai jaw ai, mungdan garai jaw ai, htunghking, mahkawn ni grai law ai. Rai tim, galoi kaw na jaw ai, ndai rai nga. Galoi kaw na jaw ai. Garai jaw mungdan nga ya, ndai Hkristan dai hpang she jaw ai hku sha htai yang mung, ya anhte 200 ning pyi n du gaw. 150 ning pyi ya, dai hte bai, 1270. Dai hte bai rai rai gaw, dai ram sha nga hpe anhte ya mungdan ngu na law yak ai, Karai masa ning mung dai i. Dai nanhte masha ning re galoi na, dai ram sha ngu gaw masha prat. Dai majaw shanhpyi laika hku bai rai gaw, ndai mungdan wa htaw Karai Kasang e shangai ya hku hpe bai hkai nga. Rai gaw, mi kaw na i, mi kaw na anhte na re ngu, dai majaw ma joi shingra gaw dai re hku rai nga i, dai nang gaw dai ma joi shingra ngu n mai na hku rai nga. Yang gaw, anhte mungdan gara hku lu ai ngu lawm na i, ngut jang anhte num jaw num ya ai htunghking, anhte shachyen shaga ai htunghking, grai law law, ka dat yang i, re, anhte Karai Kasang hpe gara hku chye na, dai mung lawm ai, i, understanding of God le, Kachin understanding of God, Kachin rai Kachin perception, Kachin rai conception, the concept of God le i, dai ni yawng lawm ai. Dai majaw, ndai shanhpyi laika kaw lawm ai lawng lam gaw, ya anhte ya hte na ndai conference hpang e gaw, ngai idea lu ai. Hpa baw galaw ra na ta nga yang, book 1, book 2, book 3, book 4. I, hpat hte hpat le, hpat hte hpat rai gaw, book 1 gaw, mungkan ga nga yawng nga pra ninggaw nta wa byin wa ai lam. I, dai mung, tsawmra htat na rai nga. Book 2 gaw, Wunpawng amyu ni byin wa ai lam. I, lawng lam wa kai law, lawng lam law ai, i, ga shadawn dai, kai htat na rai nga. Ngut jang book 3 gaw, Wunpawng amyu sha htunghking lam. I, book 4 gaw rai rai na, dai book 1, 2, 3 ngu gaw ga shadawn hpe tsun ai la i. Wunpawng sha ni chye na ai Karai Kasang a lam. Kai, sai gaw i. Hpang e gaw, Wunpawng sha ni galaw lu galaw sha lam, ya u, wai maw na Sara Brang Awng gaw, bum yi hkyen ai lam, ka nga laika, dai mung shanhpyi laika rai sa. Shanhpyi laika. Kachin theology rai sa. Dai rai sa. Yang gaw, lawng lam gaw kaning re lawm a ta, grai lawm ai, ating anhte ya grai chye na hkrang nga gaw, an hkawng a, ndai mung lawng lam langai re. Lawng lam langai. Re lam le i, anhte reality bai shachyen shaga ai lam. Shachyen shaga, bu hpun mawn sum li. Bu hpun mawn sum li ai, ka manaw dai, manau nau ai, dai lawng lam langai rai sai. Dai mayat na book 2, book 1, book 2 nga hku rai gaw, manau ngu laika buk langai bai rai na. Dai hku, dai majaw, hkum di ndai gaw nang Korea zat ga hku she rai mat wa na ye, dai hku she rai gaw, nang dai mali manga ning hte hpa byin ngut ai baw n rai hku rai nga. Ndai hte PhD kai naw mai la ga nga. Bai la sai le. Ngai mung dai hte la re le. Shanhpyi laika. Shanhpyi laika hte. Ngai gaw ndai Awmdawm i. Awmdawm ngu ga hpe e, dai shanhpyi laika lachyum hku bai htai. Dai hku htai jang he hpa baw rawng ai i nga yang, lachyum kaba masum rai mat ai. Nambat langai, Awmdawm ngu gaw, ndai external dominant kaw na lawt ai i, kaga, tsun ga nga jang, kaga maigan ni e dip kamyet sha ai kaw na lawt ai. Nambat lahkawng gaw ndai social Awmdawm. Anhte kata kaw shada dang sha hkat ai baw, mahkrun nga na. Dai nga yang n jaw. Dai majaw ya, dai hku bai shaleng ai shaloi gaw, mi htaw, British ni garai n tu ai shaloi, anhte hpe kadai n up ai. kaga maigan ni le. I, dai lam gaw British ni ka kaw mung rawng ai. Ngut jang ndai hpunau Myen scholar ni ka kaw mung rawng ai. I, sasana ni ka kaw mung rawng ai. Rai tim kadai up ai? Shada up sha. Up ai gaw kaja rai tim ndai du makam nkau gaw dip lu dip sha de rai wa le i. Dai majaw anhte labau gaw gumlau ngu bai pru wa sai gaw. Gumlau labau nga le i. Dai mung yawng maumwi hte hkrak re gumlau, gumlau majan byin ai lam. Dai majaw sasana ni British ni du shaloi gaw anhte ndai lawu daw de gaw gumsa ngu, htaw lahta de gaw gumchying gumsa nga rai nga. Mali hkrang wa lawng, mai wa lawng hkan gaw. Lawu daw de gaw gumchying gumsa ngu n tsun sai, shi gaw gumsa. Gumsa hte gumlau. I, dai gaw, ndai mung masa hkrang n jaw ai majaw, structure rai nga sha hkak gaw, i, structural injustice, i, gaw gap ai hkrang n ra, nkau gaw tsaw, nkau gaw nem, nang grau li wa gaw htawn sa de nga, nang de myet sai gaw, i. Rau wa kadaw cha. Dai hkrang dai rai nga, i, kai kai myit yu hpa yu, oh, masen lung wa na, nang de nga wa grau li taw nga, taw yawng hpai, dai gaw shi a oppressive, i, dai nga ai majaw gumlau majan byin. Rai nga, rai nga. Gumlau majan byin ai. Dai majaw ngai bai wora shaleng e gaw, Awmdawm ngu mung manang kaga masha wa dip ai kaw na lawt ai, lawm ai zawn, anhte shada da dip sha ai. Dai kaw na mung lawt ra ai, dai she Awmdawm re. I, kai nambat masum, ndai lahkawng gaw gara kaw bai ru di ta nga jang, theological Awmdawm. Dai theological Awmdawm tsun wa shaloi gaw, dai shanhpyi laika nan rai sai i. Lawm ra sai. Karai Kasang e anhte hpe shangai shaprat hpan tawn da ai Karai a amyu re, ngu hku sa sai hku i. Karai amyu re nga jang gaw, anhte nga ai lamu ga mung, anhte gaw Karai Kasang a amyu re, anhte gaw Karai Kasang hte seng ai ni re, ngu ndai hku rai jang he mayat tsun ai, shi na ndai Chyum laika na hpa le, Israel ni na ndai sha re gaw, God people land ngu ndai masum, ndai masum brum rai nga. Israel amyu tai ai, Yuda amyu, Chyum laika na le i, Yuda amyu tai ai lam gaw, Karai Kasang, lamu ga, amyu masha, i. Ya anhte nang dai raw nga ai, dai raw. Masum brun. Masum brum. Dai majaw ngai dai hku, Awmdawm hpe dai hku shaleng. Shaleng nam yat nang PhD nga majaw le, dai hte, kaga ni mung la sha mat wa, la sha mat wa, naw hpyi naw bai la, naw bai la. Dai majaw, shanhpyi laika gaw ahkyak dik re, ngu i. Dai n chye jang gaw, anhte lam n chye sai. Dai majaw, masha mat ai ngu gaw, amyu mat ai ngu masha mat ai hpe tsun ai n rai nga. Tinang lam n chye mat ai hpe tsun ai. N chye mat jang ga mung n shaga mat wa, n shaga sai. Dai majaw masha gaw nga ai, rai tim tinang a lam n chye i. Ya dai wora, Yuda ni htaw bawng dum kaw na wa shaloi shanhte Ezra laika kaw rawng le i, hpa baw rai, shanhte ngai hpang ngai mying jep ai shaloi he, ndai lakung langai gaw labau lasang n chye tsun dan mat ai hku rai. N chye tsun, n chye tsun dan jang e shanhte hpe kaning ngu ta ngu, n san n seng ai ni ngu ai ta i, dai rai nga, dai majaw, tinang a lam n chye yang gaw, n san n seng ai ni ngu i, dai majaw dai, hkinjawng jawng na ahkang mung n jaw ai hku rai nga i, dai gaw shanhpyi laika dai hku ahkyak ai, ngu i. Kai rang gaw ya shanhpyi laika, i, anhte tsawmra ya hte na conference kaw mung tsawmra tsun, i, anhte interview hkan mung kai, na la lu rai jang gaw, dai kaw sa ni nan mung kai chye wa sai hku rai nga. Rang gaw ndai shanhpyi laika hte, ndai anhte ya dai ni na Chyoi Pra Chyum laika mahkri shawn ai lam hpe, sara hku na i mu mada lam hpe tsun ya. Ya, dai ahkyak dai rai nga. Mi ngai tsun ai, ngai loi mi nnan daw gawng hkya ngu dai gaw rai nga. Dai, Tora anhte, Myitkyina ginwang hpung sara ni jahpawng le, Manhking gaw yawng hkum ai gaw. China na sha gaw, wuji ukam hkyeng ai ni yawng hkum ai. Dingla ni. Yawng la ni yawng hkum ai. Dai gaw e, ngai gaw ndai hku tsun ai. Chyum laika sha n ram ai, ngu tsun. Dai gaw nkau ya shawk di na. Dai ga ndai. Chyum laika sha n ram ai ngu gaw, ngai tsun yu gaw, Chyum laika hpe shayawm ai gaw n rai sa. Chyum laika hpe shayawm ai hku gaw n rai. Ya ga ngu le i, ya ga hte seng shawng tsun ga le i. Ya hte pyi yu anhte na conference kaw ngai tsun ai. Chyum laika hte n htan n shai ai ngu lang jang, nkau mi gaw dai Chyum laika hte wora mung latsa, ndai mung latsa re hku tsun ai kun ngu chyi mi tsang ai ni lawm ai le i. Yang gaw, anhte lang ai daw jaw gaw, Chyum laika hpe shayawm ai hku gaw n re, ngai lang ai le i. Ya hte na gaw ma n re lam gaw anhte yawng hkawn mat sai le i. Adim ya ngai na mi nan nan daw na dai rai sai. Manhkring jahpaw. Manhkring gaw yawng hkum ai gaw. Wot sai wa, tsawmra kaba wa, tsawmra kaba bat wa ga. Dai rai nga, anhte magam dap kata na ni nkau mi nan ma ngai tsun ai law, kanang dai nam, dai ga, dai. Shan hpyi laika nga tsun dat jang, dai, nkau mi, ndai gaw negative, dai hku rai wa. Machyi mi rai wa ga. Hpa majaw nga ya anhte kaw wa hpung lahkawng nga le. Anhte n re hpung lahkawng nga yaw. Hpung mi gaw, Hkristan tai sai kaw na gaw ndai shan hpyi laika ni hkum tsun, i ndai htunghking hpang ya n ra, nga ai baw hpung mi nga le i. Adim, dai gaw anhte KBC masha ni chyawm dai gaw kanau n lawm ai le i. Dai ram gaw n lawm, dai nga gaw nga i, anhte masha ni. Bai hpung mi bai rang gaw, anhte gaw myi kaw na matsun maroi, jaiwa ga lu ai, labau mau mwi lu ai majaw, Hkristan pyi n tai ra sai. Dai mung group mi. Chyum laika pyi n ra, nga ai hpung mi nga gaw i. Dai jang, htaw de bai. Dai hku nga gaw, anhte hpe ndai shadu nam sai ngu le i. Chyum laika hkai hpe n ram ai bai nga rang gaw, ndai wa, ya, ndai, tam la sai kun nga e. KBC e, kaning rai, n hkyen hkyen, boi n hkyen hkyen ai kun nga de i, shakut hkyen ai kun nga de le, Karai masa hku. Dai hkrit tsang ai lam, nu wa ni dai baw tsang lai wa ai lam nga sai ngu hpe mung yin la ai ngu le i, ya anhte magam dap, anhte mu gun ladaw ma gaw ya htum sana le i, tim dai gaw ya, ngai gaw dai yin la, dai ya mayat tsun ai, Chyum laika hte gara hku mahkri shawn ai, ngu ai, dai hpe tsun na matu wa mayat tsun ai dai, nnan taw kachyi mi i, tsun shaga taw kachyi mi i, dai. Ang gaw Chyum laika hpe shayawm ai hku gaw n rai nga dai, ngai na arai hpe tsun dan ai ga le i, ngai na tsap ai shara hpe, kalang bai nang gaw, nu wa ni yawng mung mada dai rai majaw, sang lang dan ai ga rai nga i, rang gaw, gara hku mahkri shawn na, bung ai ni marai nga. Bung ai, n bung ai nga jang, ya gaw shabung yang mung, anhte tsang ra le, maren hku tawn ai kun nga yang bai tsang wa na, hpung masha ni dai hku tsang wa na re, rai timung, ning ngu yang htuk ai. Chyum mungga hpe grau nna chye na wa shangun na matu i, shan hpyi laika karum ai daw ma nga. Anhte a Kachin ni chye na ai, Kachin ni a concept kaw nga nga ai, ya hte na hkau bawk san ni shaleng ai hpa le, panang nga ni i, ninghpraw hka nga ni i, ning re ni gaw mi gaw anhte kaw nga concept ni rai i, anhte a makam nawku htung kata na ga ni le i, dai nat hte sha seng ai mung n rai re le i, dai majaw Chyum laika gaw mahkri shawn lu lam gaw, ya ndai Karai masa ga hku tsun ga nga yang gaw, ndai hku rai nga, shi gaw, ndai mutual enrichment ngu ai. Mutual nga jang gaw, shada le i, nang ga na ma, nang ga na jahkum hkat ai le i. Hpa majaw nga, shan hpyi laika hpe mung Chyum laika kashin ra le. Dai majaw, ya hte ngai gaw tsun ai dai hka jen hte bung ai ngu i. Chyum laika hku na yu jang he, shan hpyi laika gaw, gara daw gaw chyang ai, gara daw gaw la kau ra ai, gara daw gaw amai bung de bang ra ngu gaw, Chyum laika hku yu yang he bai mu hku rai nga. I, dai hte maren Chyum laika hpe grau na chye na lu na matu, anhte a shan hpyi laika myi hku bai yu shalawm ra daw ni mung nga hku rai nga i. Dai gaw nambat langai rai sa, gara hku mahkri shawn na nga jang, dai majaw, ya ndai Karai masa ga, ya nkau gaw Asha Karai masa nga jang, ngai mung dai sang sang lang lang n tsun hkrup ai. Asha Karai masa ma Chyum laika hpe shagrit ai n re. Chyum laika gaw madung rai nga. Dai hpe e, ndai Reading the Bible Through Asian Eyes. I, dai masa ha rai nga. Dai majaw, Chyum laika hpe wora shagrit kau, loi mi sit di kau, shing rai saboi ning re ni, maren re ndai gawm zawn zawn di tawn ai hku man n re. Chyum laika gaw hkyik ai, grau ai, i. Ga shadawn anhte na nga yang, shan hpyi laika ngu gaw, ya hai laika pa ntsa de ka wa le i. Chyum laika gaw moi prat gade, ga shadawn Karai Kasang a lam nga yang grau akri akrai hkum tsup hkra, Chyum laika gaw ka da rai nga i. Anhte gaw chye sha re le. I, chye sha re. Dai pyi ya anhte, ngai gaw tsun ai, KBC ni gaw ya, KBC sha n rai la, anhte amyu ni gaw Karai Kasang hpe masum lang hkrum sai, ngu ngai tsun. Ngai na laika buk langai moi, anhte mu hkrup sai kun hte, awm dawm hte makam laknak ngu. 2014 hta kun. Rai nga le i. Rai sam sai, shaning gaw tsawm matsing sai, ngai dai ga tsun mayu gaw, mi gaw Karai Kasang hpe anhte tara malang ai Karai hku sha chye rai nga. Sasana ni du shaloi gaw, anhte amyu langai hpe galu kaba shangun ai Karai hku bai chye sai. I, anhte nang, anhte ang majan ni hpa ni bai byin re ten hta gaw, Karai Kasang hpe mu ai gaw, myu mi bai jat wa sai, ra hku jat ai. Ndai anhte hpe lawt shalawt ai Karai re. Dai majaw Karai hpe chye na wa gaw, ngwi ngwi KBC gaw anhte Kachin Hkristan ni sit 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 rai na, mahkrum madup hta hkan nna i, mu ai ningmu ni bai jat wa. Jat wa na i. Chyum laika gaw, anhte gaw ya het ai ram matang. Chyum laika gaw moi me yawng nga chyalu, nga chyalu, n tara ai hpe n ra ai Karai re mung lawm sai, amyu hpe tsawra ai Karai re mung lawm sai, amyu hpe hpan ai Karai re mung lawm sai, htunghking jaw ai Karai re mung lawm sai i, shada da n mai ga law, n mai masu ai, n mai lagu ai masha, n mai sat ai, yawng wa gaw yawng nga chyalu i, dai majaw gara hku shai ai, Chyum laika gaw mi kaw nan ndai, tsa pe ningmu hku yu tim le i, literature ningmu hku yu timung, Chyum laika gaw grai jau sai, shaning law law jau. Anhte na gaw ya she. I, ya myit ngai tsun ai, book 1, book 2 nga yang gaw, shaloi gaw grai law wa na le i, Chyum laika zawn zawn re book ni pru wa na le i, grau htat yang mung htat na le, laika si kaba re majaw i. Dai majaw, mahkri jashawn ai daw gaw, dai manu hku mahkri shawn lu ai, mai na shi na content hku i. Content nga jang gaw, grai bung ai le, hpan da ai lam ni, sharin ai daw ma mai, teaching daw mung bung ai ni nga le i. Wunpawng sha ni a shu i ngai nga, dai ni yawng bung, yawng bung ai i, bai masu makaw n mai lam, hpuja hpaga bang ai, numwan numla, yawng rawng ai le i, htunghking lam. Dai majaw, dai hku htai ya mayu law, grai gaw law le, grai law.